Сынтәа ҩынтәуп Анцәа ихаҵаҩцәа иԥшьоу аҭыԥ Иерусалимҟа амҩа иқәлоижьҭеи. Ҵыԥх еиԥш уажәгьы дара гәҭакыс ирымоуп ақьырсианцәа рныҳәа ду Амшаԥы аламҭалазы иԥшьоу амца арахь иааганы ауахәамақәа зегь рышҟа анагара. Аҵыхәтәантәи амшқәа Иаса Қьырса инхара, инҵышьа аҩра шаҳәа ала, иааиуа амчыбжь Анцәа игәаҟра амш азтәуп, дынкыдырҵарц амш, нас ахмш аҽны игылара аныҟала амшоуп. Убри ҳа ҳзын ақьырсиан дин хаҵара змоу мыш дууп игылара амш. Убри аҟынтәи убра ҳахьцо аҭыԥ аҿы иара иҭабуҭ ахьыҟоу асабша аныҳәара мҩаԥыргоит, амца алԥха змоу убысҟан ицәырҵуеит, ажәларқәа зегьы убрахь илеиуеит, иара ахаҵара змоугь, ахаҵара змамгьы рырлақәа рыла ирбоит амаӡа иҟалаз. Иерусалимтәи аԥшьаҭыԥқәа рҟынтәоуп ақьырсиан дин адунеи аларҵәара иахьынтәалагаз. Ари аҭоурых аҟны иааникыло аҭыԥ маҷӡам аԥшьаҩы Симон Канантәи. Ишыжәдыруа еиԥш, Симон Канантәи иааз ара амаӡа аԥхьаӡа Анцәа иахьааиҵаз уа Кана Галилеи аҿы аҩы аишәаҿы анхатәаз рҩы нҵәеит. Еиҳабы аҩынаҳа дааит, иреиҳәеит абас, ҳҩы нҵәеит, иааҳҵои, Анцәа иан иларҳәеит. Аха баангыл, иҳәеит Анцәа, макьана саамҭа мааиц. Нас аамҭа анааи, аишәа ишахатәаз иаажәга, ишәырҭы, изҭаз аҩы аҭра ӡыла идырҭәит, нас аҩынаҳа еиҳабы иаиҳәеит, иааг. Ианааига, иангәарҭа, убри аӡы иҭарҭәаз иҩхеит, ахаҵарагьы роуеит усҟан иҵаҩцәагьы, Симон Канантәи ахаҵара иоуеит, нас убрантәи абра Аԥсныҟагь дааит. Уажәазы иааидкыланы Иерусалимҟа ицоит 30-ҩык инареиҳаны. Дара рхыԥхьаӡара иалоуп Аԥсны анаҩс егьырҭ атәылақәа рыҟны инхо аԥсуаагьы. Анцәа ихаҵаҩцәа аԥшьаҭыԥ ахь рцара алыршахеит иԥшьоу апостол Симон Канантәи ихьӡ зху афонди, ауаажәларратә еиҿкаара Аԥсадгьыли, Аҟәа ақалақь анапхгара иҟарҵаз агәыҳалалратә цхыраареи абзоураны. Апрель 15 аҽны Иерусалимҟа ицаз ргәыԥ иалоу рыбжаҩык Аԥсныҟа ихынҳәуеит иԥшьоу амца рыманы, араҟа Амшаԥы лаша иҳацаԥыларц. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.